Tervist, head sõbrad! No nii, suvi läbi, sügis otsas, talv käes. Koos talve ja pimedusega siinsamas lume ootel ja pori seest vaatab välja üks päris suur koletis. Seda kutsutakse stressiks. Ja ta on niisugune vend, kes ootamatult võib naksata kas jalast või kõige tähtsam on see, et ta lõpuks tuleb hinge. Ja üks stressi maandamise viise või vähemasti väga populaarseks peetud viise on see, et paneme suitsu ette. Tegelikkuses on pilt kurvem. Nimelt see suits ei aita. Suitsu kõik keemilised omadused, mida on küll püütud küll seletada, küll põhjendada, need ei toimi stressi maandavate kemikaalidena. Ja seetõttu lihtsalt inimene, olles niigi muserdatud sellest pihmast, sellest pilvest, sellest pimedusest, sellest probleemist, sellest tööasjast, sellest perekonnaloost. Kõik need 10 tükki kummitavad ja tekitavad muserdust. Ja siis veel tuleb see suits. Nii et ükskõik, mida me ei tahaks endale põhjenduseks öelda. Lihtsalt keemiliste ja meditsiiniliste analüüside tulemusena me võime öelda ühte kindlat asja. Suits ei aita stressi vastu. Nii nagu ei aita ka alkohol. Nii nagu ei aita narkootikumid. Stressi vastu aitavad hoopis need meetmed, mida me saame kõigepealt iseenda sees teha. Kõigepealt kõige olulisem asi on see, et me peame iseenda käest küsima. Mu hea sõber, mis on sul viga? Miski asi on halvasti, aga vaatame siis nüüd sinna sisse. Mis asi on halvasti? Analüüsi. Tihtilugu tundub stressis olevale inimesele, et maailm on kokku varisenud. Kõik maailma mäed on tulnud tema hingele. Kogu maailm vaatab, kui saamatu on tema, kui võimetu oma probleeme lahendama ja kõik muigavad ja itsitavad. Aga kui me hakkame päris kaine pilguga seda olukorda vaatama, siis me näeme. Peale minu ja mõne minu lähedase ei pööra sellele minu probleemile mitte keegi tähelepanu. See ei ole CNN-i esimene uudis. Mitte kedagi tegelikkuses see probleem ei huvita peale mind ennast. Nüüd teisest kohast. Kas see ongi probleem? Ma tean, et seda on tõeliselt raske teha. Sest kui sa oled masendatud, kui sa oled kaotanud töö, kui sinu lähedane on sinu juurest ära läinud, kui sissetulekuid ei ole, kui 10 halli muret koputavad ukse taga, kõik need piiravad sind sisse, siis ei ole seda niisama lihtne teha. Kuid me peaksime leidma kõige suurema hingejõu. Selleks, et veidikene analüüsida. Mida siis see situatsioon mulle tahab õpetada? Sest mu head sõbrad, kõik siin elus on meile selleks, et meid veidikene targemaks teha. Ja selle tarkuse all ka võime lugeda seda, et võib-olla see raskus, võib-olla see mure tuli mulle külla sellepärast, et anda mulle märku, jätta suitsetamine järele. Sest et see oleks ju esimene võimalus hoida raha kokku, säästa tervist, aega ja puhast mõtlemist. Nii et see on esimene asi, mida me saame teha. Ma tean seda, see on väga raske, jaa. Ma olen kuulnud neid inimesi, kes ütlevad, et kallid sõbrad, kui te õpetate alkohoolikule mitte joomist,
kui te õpetate suitsetajale mitte suitsetamist, siis sina, kallis õpetaja, võta kaalust maha 10 kilo, vaat see on sama raske, kui suitsetajal suits nurka visata. Muidugi, ka mina püüan 10 kilo maha võtta, siis püüad sina suitsetamise maha jätta. Ma tean, et see on mõlemale raske, aga see on ju võimalik ära teha. See on ju üks element, millega sa saad selles stressirohkes maailmas leida endale tuge ja öelda, ma tegin selle ära. Jaa! Ma tegin selle ära, ma sain hakkama. See on fantastiline. Ja peale seda, kui ma olen esimese edusammu enda jaoks teinud, siis tekivad teised. Noh, mida siis teha? Tuleb kõigepealt vaadata, milliseid väljakutseid oleks võimalik nüüd siis vastu võtta. Sest et kui ma olen olnud pikka aega ühe töö peal, ja ma olen ootamatult selle töö kaotanud. Ma olen kaua aastakümneid olen ühe inimesega koos eluruumi jaganud ja meie vahel on olnud armastus. Ja nüüd seda enam ei ole. Kas see kõik on nii suur pimedus, et enam kuskilt valgust ei paista? Ma olen kindel, valgus paistab. Vaatad välja, päike ju paistab, isegi säärasel juhul, kui ta pilvedega on kaetud. Võta lennukipilet, lenda Kuressaarde ja lennuk tõuseb kõrgemale pilvi ja sa näed, päike ju paistab, mu sõber. Päike paistab. See on ainult sulle tunduval hetkel, et ta ei paista. Ja muide veel üks väga hea võimalus on. Kui nagu ise ei saa seda ust lahti muukida, kui ise ei leia neid positiivseid noote, millega ümber sõnastada raske hetk, siis helista numbrile 126 ja räägi. Räägi inimestega. Vaadake, see on nii oluline. Tihtilugu me ju vajame lihtsalt seda, et läbi rääkimise me sõnastame oma probleemi. Ja kui me oleme probleemi suutnud sõnastada, siis on talle juba ohi olemas. Arstide jaoks on kõige suurem probleem see teada saada, mis on inimesel viga. Ja kui nad on selle vea teada saanud, siis on olemas arsti tarkused, siis on olemas internet, siis on olemas Google, siis on olemas meditsiinilised saidid, rohu leiab alati. Aga küsimus on selles, et saaks teada, mis on viga. Ja kui see on käes, siis on kõik asjad lahendatavad. Nii et stress on tõsine sügisene külaline, tõsiselt võetav külaline, sest ta teeb meile ikkagi meie hingele ja meie kehale ja meie elule teeb kõvasti haiget. Nii et sellepärast, kui sa tunned, et stress hakkab tekkima, tekivad lihaste valud, tekib närvilisus, tahad suitsu panna ette järjest rohkem ja rohkem, siis on see ilmingud sellest, et on stress. Ja siis tuleb hakata sellest pihta, et vaadata, miks ta on tekkinud. Mida ma saaksin seda nende põhjuste likvideerimiseks ära teha? Sest ei ole asju. Ei ole maailmas asju, mida ei saaks ära teha. Kõiki asju on võimalik teha. Mitte ükski probleem ei ole lahendamatu. Ja kui te väidate, et seda probleemi ei ole lihtne lahendada, siis on see õigus. Seda probleemi ei olegi lihtne lahendada, aga kõikidele probleemidele on lahendus, sest lõpptulemusena tuleb surm ikkagi. Nii et lahendus on alati olemas, sõbrad. Nii et ei maksaks siin sellest kohast arvata, et see minu unikaalne mure on nii suur, et maailmas ei ole mitte kellelgi, mitte kunagi niisugust muret olnud. Uskuge mind, neid muresid on olnud hullemaid, neid on olnud kergemaid. Aga see hetk on sulle tõesti raske ja oluline. Nüüd sa pead siis avastama selle, mida see mure sulle tahab õpetada. Miks see mure sulle külla tuli ja kuidas nüüd läbi sõprade toetuse, juttude rääkimise, analüüsimise jõuda selleni, et homne päev algab ilma stressita.
sest stressi kõige suuremaks kiusuks on see, et lihased hakkavad valutama. Stressipinge poeb kaela, pea hakkab valutama, sest verd enam kaelast pähe ei jõua. Elu muutub järjest kehvemaks, sest kuskilt jälle mingisugune nõrk lüli annab järele. Ja siis tekib juba tunne, et lisaks sellele õue pimedusele tuleb ka hinge pimedus. Aga see oleks juba liialt. Sellega peab tegelema, mu sõbrad. Niisiis, vaata ise endasse, viska suits nurka, pea aru usaldustelefoniga ja sa suudad vastu pidada, kuni tuleb kevad. Aga kevadel ei ole enam midagi halba, sest siis paistab päike, hinge kosutab esimesed kevadised päikesekiired. Meil on ainult vaja üle elada see väikene pimeduse aeg ja siis kõik läheb ju heaks. Edu!